Чырысти райгас, бӕлвырд райгас, ацы ахсджиаг ныхӕстимӕ чырыстон диныл хӕст адӕм сӕмбӕлынц алы аз дӕр Куадзӕныл, Чырыстийы райгасы боныл. Нӕ республикӕйы адӕм сабаты хсӕв ӕмбырд кӕнын райдыдтой горӕт Цхинвалы аргъуанты. Ацы хсӕв ӕрбацыд бирӕ адӕм, кӕрӕдзийӕн кодтой арфӕтӕ, куывтой Хуыцаумӕ, куырдтой дзы сӕхицӕн ӕмӕ сӕ хиуӕттӕн нӕниздзинад ӕмӕ амонд, афтӕ ма Хуссар Ирыстонӕн сабырад. Адӕм ӕрзылдысты аргъуаныл Чырысти райгас, зӕгъгӕ, ахӕм дзырдтимӕ. Воскресение Твое, Христе, спаси. Христос воскресе из мертвых! Смертью смерть побрал, и сущего гробе живот даровал. Чырысти райгас! Аргъуанмӕ ӕрбацыд нӕ паддзахады къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг арфӕйы ныхӕстӕ загъта ӕппӕт республикӕйы адӕмӕн. Чырыстон адӕм нысан кӕнын стыр бӕрӕг. Куыдӕй федтам, афтӕмӕй нӕ кувӕндӕттӕ иу раны дӕр, дыккаг ран дӕр, адӕммӕ дӕр къӕвдайы фӕтыхсысты, нӕдӕр зивӕг фӕкодтой. Ӕрбацыдысты, кӕрӕдзийӕн арфӕ кӕнынц, Хуыцаумӕ кувынц. Гас Ирыстон адӕм райсом хурыскӕсджынмӕ кувджысты, арфӕ кӕнджысты, малкӕуыл дӕр арфӕтӕ хорзӕй сӕвӕд. Абон уыдмӕ рӕстӕг уӕззау, мӕнӕ уӕлдай куывд хъӕуы, уӕлдайдӕр абон хӕсты тохы быдыры цы лӕппутӕй хӕвдун. Ӕмӕ хӕвсы лӕппутӕй райдауд йӕ гас Ирыстон адӕмӕн стыр Хуыцау хъусгӕнӕг куыд ахӕм арфӕ нӕ уӕд. Стыр ныфс абоны бӕрӕгбонимӕ Ирыстон адӕм дӕттын райдайынц. Сӕ куывдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын райдайынц, сӕ сӕрды сыл цӕмӕй хорзырдӕм фӕзына. Алчидӕр абоны куывд йӕ сӕрды хорзырдӕм куыд банкъара, ахӕм арфӕимӕ. Ӕмӕ иууылдӕр сымах дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Ӕвлазы хуыздӕрӕй-хуыздӕр куыд цӕуа, ахӕм афоныл. Иумиагӕй нын рарфӕ кӕнӕд, ӕмӕ фидӕн асафон ацы бӕрӕгбоныл мӕнӕ цы лӕппуты кой скодтон, Хӕгонимӕ ам нӕ райгуырӕн бӕстӕйы зӕххыл иумӕ куыд нысан кӕнӕм, ахӕм хорздзинад нӕм Хуыцау сӕ Мӕн стыр бузныг иууылдӕр, сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Чырыстийы райгасы бон у чырыстон дины иуыл ахсджиагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. У райдзаст ӕмӕ цины бӕрӕгбон. Ацы бонӕн чи табу кӕны, уый хъуамӕ йӕ цардӕй аиуварс кӕна ӕвзӕрдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕнӕраст хабӕрттӕ. Ацы бон Чырысти фӕтых мӕлӕтыл ӕмӕ райгас. Цыппӕрӕм майӕ фӕндзӕм маймӕ ӕхсӕвы адӕмы ӕдасдзинад хъахъхъӕныны нысанӕн мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ куыстой сӕрмагонд режимы. Джиоты Оксана, Гайты Анна, Харебаты Арнольд сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн.